menuju ke pintu utama. Susi duka to lako gandang sia Pong Reni sola sia Pong Ical. Indekomo ta anta'i te siulu' anakta lan te allo totemo. Oke, baik. Rupanya pengantinnya sudah tiba. Sudah pulang dari gereja. Ini banyak sekali nih. Setiap detik buah mangga jatuh. Bahaya nih, guys. Mangganya jatuh. Tapi buda betul. Oke, Pandi. Mantap. Mantap. Oke, baik. Sangalla' TV, oke. Oke, luar biasa. Oke. Oke, ilu' mi dolo. Yari bosku yang tama lagu, pertama pole ri lagu. Selamat tinggal Teluk Bayur Permai. Daku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang. Bakal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakanlah daku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Kan ku jadikan pembuluh rindu. Oke, baik. Itulah tuh tadi lagu dari bosku Ne Impo. Iya. Kayaknya pada. Oke, baik. Pengantin kita yang ganteng dan cantik sudah kembali dari gereja. Halo, mentiro mai nasang, Kaise. Halo. Lihat ke sini, lihat ke sini dulu, jangan ganteng. Oke, yang ganteng sudah datang. Ya. Maju-maju sedikit, maju-maju ko. Maju, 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 maju dulu deh. Maju, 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 maju. Maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Maju lagi, maju lagi. Maju lagi, maju lagi, maju lagi. Maju lagi. Oh, tidak ada ini senyum mana? Sambung ini teh. Sambung ini, sini ya. Sini ya. Sini ya. Sambung. Ya. Sini, sini. Suka sih kamu. Oke, lihat di sini dulu. Satu, dua, tiga, mantap. Oke, lagi, satu kali lagi. Satu, dua. Oke. Anu, lebar-lebar sedikit, Le. Lebar-lebar nih. Oke, jalan pelan-pelan saja. Oke, Pangga. Oke, Pangga. Oke, Pangga. Ganteng natang. Oke, baik. Oke, mantap Tanta Lulu, ya. Jalan mi, jalan. Dao lili'na padang di Marinding, tarik tiku randanna menggaronto' tongkonan banua Puang, lili' padang di Sarimbano. Anggenna to mai banua ditoke', to mai tondok dianginni dao tongkonan Kandora. Puang Tamboro Langi', Puang Sandabili. Koe mangilala Puang to titanan tallu, panoto to samba' batu patoko tia', langkan piki' mai, sayang galumpini piki', rorak manuk-manuk piki'. Koe tu yao tula piting ayo boko' kilang da' pikanan kairing kito suang kanggamarang kirubakki lengko lilaki, angki ma'gamara pindan, angki messa' da bombongan, angki russen giring-giring. Hue, ada'na ramponan kapa' sangka'na pa'sullean allo dikasiri' datu dikatumpak ampu lembang. Alukna manurun di langi' sangka' mala'bi'na marrin di liku. Ma'indo' baka disura' ma'ambe' bitok dianggilo. Ditete tampo kalo'na disaladan sapan minanganna. Kurre sumanga'na padang kalua' saba' palayanna lipu tumbo kulau'. Kurre sumanga'na padang ri Tinoring saba' palayanna lili' ri padang ri basse adinna Tallu Lembang. Kurre sumanga'na padang ri Leatung saba' palayanna lili' rinding daun induk sapan kua-kua nang na katonan mata kali sia pong mudak nanai bendan panikuan sinene' sene' lollo allo inina to kulla' mangka dipelen. Kurre sumanga'na te gayang mala'bi'na saba' palayanna inde talapang makaida'na padang ri Leatung. Inde taruk bulawanna to bendan panikuan tunannang pembala'baran. Taruk bulawanna siambe' siane' bulu mata lalo sukanda urena sarigae. Taruk bulawanna panganan galla' lalo sukanda urena to tumannon rara'. To urra'ta balayan siarru' to umpolo pamentasi roro ke kake kalian ma'dandan. Taruk bulawanna tongkonan Pararra. Taruk bulawanna to mamma' penamile ilan kalo' palempang matindo balian lan ulunna kalo' to siindo' tanduk tata'. Lamai tongkonan ri tongkonan pa'tandukan. Tuna turiangna to tiranduk matua ulu banu karurungan. Taruk bulawanna patanggu lalo sukanda urena sinene' palangngan. Taruk bulawanna tongkonan Mangguntu' tuna turiangna kaisungan dikasiri' datu dikatumpak ampu lembang. Taruk turiangna saribunga lalo sukanda urena sari doso tandigaga. Tumpelingi sumalunna lombok kummanta mennang panna rante kalua' ke tia' danni tallu lolona. Taruk turiangna tepo apa'na leso karuanna daluk 16 bidang 32 lamai lili'na padang ri Leatung, lili' rinding daun induk sapan kua-kua tae' kupasalian dinding kupaleko'na manang banua. Laki umpu bana nene'na isungan todolona inde gayang diarru' sarapang di mata pinggan. La kulambi' to daya padang di Buntao', la kudete' to daya lili'na patang penanian misa' ba'bana. Apa tang langngan la kipille simisa' banua nene'na, tang rekke la kituntun pada dua isungan to dolona, belanna malambe' sua ulelean kalando bisara ke langnganni la dituna turanni simisa'-misa'na. Kumua mintu' banua nene'mu isungan to dolomu lan lili'na patang penanian misa' ba'bana padang di Buntao'. Ia to digente' to senga'-senga' alukna, laen-laen sangka'na. Tang taissarrika tau tae' kata pelelei padang di Buntao'. Ia manna digente' aluk ma'lalong-lalong, sangka' ma'kasea-sea, dikasiri' datu dikatumpak ampu lembang padang di Buntao' pa'gantiananna. Lalanna lili' padang, ditiro padang lalanna, targi tikurandanna padang di Balabatu, lalanna padang di Paniki, lalanna padang di Songkalua. Kutumengka sau' pollo'na wai lo' engkokna Batara. Kulambi' to lo' padang di Malino. Sisola mintu' tondok sietengna. Nanai banua nene'mu isungan to dolomu. Umpalalongiko rara, umpalalongi buku. Tang la dipasala rinding, tang la dipaleko'na manangnga banua. To lao padang pantaranakna ia to sangbasse nene'ta sangkalapanda to dolota allo inina. Sinene' kadere' lammai padang di Duri. Pakapanalo' to padang digente'. Bamba deata isungan pa'kalanduanna. Datu muane allo inina to kulla' mangka dipelendu'. Sisola mintu' banua nene'mu isungan to dolomu. Umpalalongiko rara, umpalalongi buku. Tang la dipasala rinding, tang la dipaleko'na manangnga banua. Hei! Iko simbolong maniki lokkon loe rara. Kristina Patinggi pa'gantianna. Iko pantaranakanna te padang basse adinna. Pangalolloanna te padang di Mengkendeke digente' bamba tiangka'na. Pantaranakannako te tangngana tondok. Pangalolloannako to lisunna pangaleon. Lan te padang di Tinoring. Koe padang digente'. Dipotallo maririnna tondok. To tang nalambi' peroso kalando, to tang nadete' pesumpa keipo, tonna ditinti batunna boyo, ilan padang di Lampe'nek. Makamban banua nene'mi, manimpa esungan to dolomu, tang la langngan la ditandung-tandunganni, tang la endeke diborong-boronganni. Koe! Langngan komu massola dua, endek makomu ma'den patomali. Dao te sondong bulawammi, dao te inan dipasenga'-senga' dadinna, daenan dipapore tampa. Langngan ditandana ditananni kandaure mauli, bayunna inde simbolong maniki, dodona inde lokkon loi rara'a. Langngan dimata-matai lola'a, endeke disarasaka te mai gayang ma'lindo tau, sarapang ma'rupa tolino, takinna inde londong, sellena inde anak muane. Langngan komu massola dua, endek komu ma'den patomali sisola indo' to paradiammi sola ambe' pessompoammi. La untayan pa'passakke, la umpeagi ra'pak-ra'pak passakkena Puang to titanan tallu, ra'pak-ra'pakna to samba' batu patoko. Langngan la narua landi' randan dipudukki rekke, la nadete' buakan tongka' dililaki kepi patundan to mamma', langngan tangngana langi' kiparuyang to matindo, langngan lisunna Batara. Kumua kamu Puang Matua do tangngana langi', Puang samba' batu lalikan do masuanggana to paonganan. Do ma'lolok didinna, ma'tampak pelole'na, massaloko batunna, ma'eru' balusunna langi' kalua'. Bungka'komi ba'ba manikmi, killangkomi pentiruan bulawanmi, bongsorankomi eran manikmi, palimbongkomi kalisuan bulawanmi. Pellambi'pi te tongkonan se'po. Pada'mi lao misa-misa da' turun ma'bantala-tala da', sipadolokomi dolomi, sipatuttangakomi tangngami, sipaundikomi undimmi. Sipanglola lamba'komi mendaun sugi', sipanglolakomi mentangkeanan. Kumua kamu titanan tallu dao tangngana langi', Puang samba' batu lalikan dao masuanggana to paonganan. Dipotande matoto'na te aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Kumua inde simbolong mani' lokkon loe rara', sisola bali datunna, inde gayang mala'bi'na padang ri Leatu. Tu naporimo alukna Puang, tallang mamatapi ma'pasisara'. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Namanda' buyanna manuk binti passirianna kanuku diarru' manuk nasipada alo' urranda-randa bubungan ussa'pek tangkena lamba', nama'bala rundu' lalan ma'bontong lako-lakoan. La mirenden langngan tampona limbong saladani langngan sapan minanganna to mata uai pamamma'i rokko panambutang ma'ti diong to kalimbuang boba namasakke tu ara'na madadinding batang dikalena. Anna manda' tampona limbong binting passirianna, panompoko doke-dokean nanai sumarre daunna. Pare tallu bolinna ke'te' tallu etengna. Naembong bulawan gori-gori tang ma'ti do te kuli'na padang ussembe' saruran pepori kale do titi kalebona lipu sanda kasalle. Na disorongan to sanda rangka'na, dipa'benanni ganna' tarunona. Langngan ma'songko ma'kepak ma'takia patomali. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Nasusi nene' to ke upa' alloang ina' to dolo kapuanganna lan tu kulla' mangka dipelendu'. La indena padang ri Tinoring. Lalanna padang ri Leatung lili' basse tangngana. Nalangngan la unno'ko'i tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai. Napentiunganni tallang kamban napellalundunni tille sipanapi. Tangngana raba talimpuru', tangngana opo pariongan. Inde kamu to ma'ten patomali, to sangayo katedong, to sangsamban karambau. Tokon meloi lembangmi, bose meloi lopimmi, lamban liangkomi, randan sammalin tumetikomi lianna bala kalo'. Denno upa' mipoupa', paraya mipoparaya, milambi' randanan sugi' midete' kalo'. Ponnoyan sanda makamban, denno upa' mipoupa'. Kesambalinangkomi randanan sambalinna, milambi' tadete batu lapparan, tondok pangalloan ma'pangnge'teran tida-tida, namakamban dio batang dikalemi, manimpa dio tondon to batangmi barang sanda umba. Hei, denno upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Ke unggaragakomi osokan pentionganan te mai tananan samba'. Koe nadipotammuan mora tarampakmi, nadipotasik mora luba'bami. Susi lan te ma'allo totemo, lan te kulla' dirande dulangngan. Lako kamu massola dua, lako den suma' den patomali. Kada diseda sarong ditoke' tamane baka lako kamu massola dua, la diparampo lako batang kalemi, bai mentu' kan te kami sola a'pa' biasa napokada te kada iate, la mitalinga-lingai melo. Ma'peppissanna. Ke nakamaseikomi anak Puang Matua to sanda rangka'na to pantan tarunona, la mituntun lako kapassikolan undaga'i tu kamanarangan na mambaka tu disanga parumbe'tek lina. Jadi itu disanga parumbe'tek lina sarjana. Tidak ada orang yang sarjana tanpa bertemu dengan sekolah dan guru. Ma'peppissanna to. Ma'penduanna. Lobo'mo garagammi, kasallemo dadimmi, kasidi' datukomi indo' to menggaragammi. Sola ambe' pessompoang kaboro'mi. Mimasakke kuli' to do te kuli'na padang. Dalam 10 perintah Allah dikatakan, "Hormatilah ayah dan ibumu supaya umurmu lanjut di tanah ini." Ma'penduanna to. Ma'pentallunna. Aluk napaturun guntu' Puang Matua ri tangngana langi' kalua', sangka' napala'to kaluku to kobanan do mai ula'na Batara Tua to kumua, apa matu mangka napamisa' Puang Matua, ta' nama'din torro tolino passarakki sangadinna tallang mamatapi ma'passarak. Ingat, perkawinan Katolik adalah perkawinan yang tak terceraikan, kecuali maut memisahkan. Kurre, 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 semangat. Pengantin bersama dengan orang tua disilakan duduk. Koe! Sundun sampa'na rampanan kapa'. Upu' siri-sirinna basse situka'. Kipopellese sangka' lan te ma'allo totemo massola a'pa'. Kipopendemme' palelean lan te kulla' dirande lulangngan titanan alang. Apa kikua denni mani kisala dandan, makamban mani kilenda pesalu. Kue, kamu Puang to tallu sangbua bannang la kipa'buangi sanda dandanmi, kamu Puang to sangkayu loli la kipa'golakki tumbu biringmi. Mikalo'mira natang sala kalo', mibori'mira natang sala bori'. Ke makarrangi te sampa' ke dao matuladanni, kuangkan pa'kilalakan ada'kan pakare'nakan. Angki palolongi minna' kipaotonni kaluku nalolong tang pakundun, tibasse tang pakaluamban. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. La langnganmo sanglaweran nende' sanglette' pelalan, lan te kasitammuan mali' ma'allo totemo. Tontongpa la kukua tabe' rokko suleng karara'ta, angga kita to titanan longa, siman rokko timban tingayo makaraengta, angga to tiosok busu-busu. Pantaranakna tongkonan layuk panglolloanna isungan pa'kalandoan. Makalima'naraka pantaranakna tongkonan layuk Kotin isungan pa'kalandoan lan te lili'na basse adinna tumanda' messalialang bintin ma'kambuno sane dao te landa' siayoka. Makalima'na pantaranakna tongkonan layuk panglolloanna isungan pa'kalandoan, tiumba'na padang di basse tangngana, dollok padang di Sangalla'. Makalima'na kukua tabe' rokko suleng karara'mi, angganna te mai balimbing kalua', makalima'na te mai lo'ko' tang dipakauranan. Makalima'na te mai kalando kaodi angga kasalle barinni, tuna' turiangna tongkonan lolosukan daurena isungan. La pantaranakna tongkonan perangian, tongkonanna sia pongdian, isunganna Datu Muane, tu titanan tongkonan a'pa' lan te padang di Mengkendege, na digente' tallo' maririnna padang di Mengkendege, na ditanan to dipopalesu naumbu' padang di basse adinna. Tumanda' duka messalialanga lan te ma'allo totemo, to nenne' langngan dikutanai rekke dipa'paluku-lukui, ke bendanni te mai dandanan sangka' lan te padang tuo balo'o, ke tunannangi te mai dandan palelean lan te ma'lipu ditarigi. Angganna te mai taruk bulanna lindona bulan lolosukan daurena to dipobarre nallo, pada unno'ko' messalialang dao o'koran sielle'na dao bangasang kalamma'na dao pani to disembang. Angganna kuku mekatabe' rokko suleng karara'na te mai to sitaranak aluk mellao langi' to sisaladan sangka' turun di bintoen aluk masero pindan sangka' mabase bulan, alukna Puang to titanan tallu passalinanna to samba' batu patoko. Lako olona Tuang Pastor sisola Dewan Paroki, pengantar sia Dewan Stasi. Lako olona Bapak Ibu Pendeta sisola Majelis Gereja, Majelis Ulama, Ustaz sia mintu' to sitaranak kapekalukan. Makalima'na te mai to ditanan bunga' lalan, to diranduk pekaindoran, torroan to mau parengnge' tungkasanganna. Makalima'na kukua tabe' rokko suleng karara'na, anggenna te mai to ditananni bunga-bunga timban tingayona diosokki danga-danga kanan kairinna, to langngan urrerung tau kamban rekke unnonganni bulo sipanapi'i, kumua da' nairi' talimpuru' da' naopoi pariama torroan to ma'parenta tungkasanganna. Makalima'na kukua tabe' angganna kalando kaondi angga kasalle barinni la lamba' la kayu anak, te mai torroan sia sinene' sia sambe' sia sindo', sia mintu'ki massola nasang makalima' lindo mairi'. Tae'ki kipasalanan rinding kipaleko' namanangnga kipapampang kipamairi' kibato'-bato' massola nasang langngan kikasiri' datu endek kikatumpak ampu lembang. La kikua, tasiparapa' pamassola nasang, tasita'tan pasangge mairi', tapasundun pilolokna kasitammuan mali'ta, lan te attu totemo, napamisa' te anakta, Stekmans, sisola Rista. Mangka tasampa' kada nene' kumua natorro paria. La langngan miki' sanglaweran endek sanglente' pelalan. Kiben attu lako pemerintah setempat, kalau ada yang mau disampaikan, untuk disampaikan. Ianna tae' sia, karena rupanya iate totemo allo sarra' buda sipanga-panga, Bapak Kepala Lembang den tu tujuanna ba'tu den pempatuanna. Ko lan te attu totemo dikua passalama'na Bapak Kepala Lembang, salama' lako kita sola nasang. La langnganki' sanglaweran endek sanglente' pelalan kada mali'na toding kaboro'na inde Stekman sisola Rista. Ucapan terima kasih, kada kamamaliran, kada kamauparan, kada karongkosan, kada katangpalandiran, la nasoean tomatuangki Bapak Simon Patinggi, lan te attu totemo kiben kesempatan. Kurre sumanga' tu diona kesempatan ba'tu attu dibenna lan te attu totemo, lan te tarampak kaparannuan ba'tu tarampak pangurrandean lan te attu totemo. Kukua belanna tipalempemo inde allo, belanna budamo tu diona pekatabe' rampo lako batang kaleta massola nasang tu naparampo te diona to untonno itu diona tengkana sara' lan te tarampak kaparannuan. Iamo pale to kumua pekatabe'na te diona to untonno itu diona tengkana sara' lan te tarampak kaparannuan, kukua kusolai bangmo to ianna to. Iyo, kukua nakua bahasa passikola kumua tanpa mengurangi pekatabe'ku lako kami mintu' tomatuangku siulu' torroan kuponene' tu pada-pada rampo lan te tarampak kaparannuan ma'tangnga allo totemo. Kumua bendana' lan alla' tangngata massola nasang umbendananni te diona siulu'ku massola duai. La umparampo tu diona kada kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang. Apa ke messailena' lako sa'de kanan kairingku. Budapa te mai to kupotomatuanna, kuponene'na, kupokakanna. Apa ko belanna susimoto, naola ma'kada turu' lako te mai tomatuangku, siulu'ku, sia kita mintu' keluarga, angku bendan lan alla' tangnga-tangngata massola nasang. Belanna ia te mai tomatuangku, kupoindo', kupoambe', tae' kutorro inde lu kampong. Tae' kutorro inde mai kampong, pada male ditale lako padang atau da'ka te mai katuoan lino. Iamo pale to naola kada turu' angku bendan lan alla' tangnga-tangngata massola nasang umparampo kada kurre sumanga' lako kita mintu'. Iya. Oke. Oke, Bos. Oke. Oke, persetelan, permakanan. Ya, kami sementara makan. Makan telur, makan telur. Seluruhnya seantero Nusantara. Sementara dalam dunia pakande produkti. Makan telur. Oke, pakande-kande untuk ulum ini. Makan telur. Makan deh. Yuk. Iya, pegang gue sama minna marasa. Wah, agak mereka. Pegang balonnya. Oi. Allah, sangat lah TV. Oke. Mangka kumande? Mangka wala sore, kumande ini. Oke. Oke. Ilo lituak. Ada penyanyi kila. Bang tu yang itu. Nih, daftar lo ke. Pertama lagu bisa. Bagaimana tadi? Ada mi paus kah? Tidak ada ya paus. Biar bintang tidak ada. Di Reon pit mau. Jangan dulu. Padahal ini mau setos nanti ini satu gelas ini. Iya. Tidak ada bang yang mau semua-semua bintang. Sama paus. Kopi le. Iya. Oh, apa rayong? Oh, bale, sampai. Sampai di masapi yong. Ya, si Ro tak si Bobo oke. Ya. Jangan, jangan. Ya. Jangan nih, jangan. Ya, ya. Kumua inang tarru' buda tuluna katang palambiran. Tarru' buda tuluna tang kapalambiran. Tang kuissan tu la umpokadai. Belanna tang ta'paraka tu diona mataduanta untiroi. Kupokada lako ba'tu pira-pira kupotomatuanna nina kumua sa'bara'komi. Belanna ianna dikua se'pon inang se'pon tongan ia. Iya, se'pon batu tongan ia, se'pon buntu tinori. Iya, murai siakanni, iya, nosoki te mai ongan-ongan marian-rian, apa belanna ko tae inai lako. Iya. Kusanga mintu'na katang palambiran, kukua tang kitungkanan, tang kiangga'ira lako kami mintu' massola nasang. Ma'ondonganna lako kamu pa'rannuanan tomatuangku kuponene'e bu'tunna lan mai Sangalla' Leatu. Tang kuissan tu la mekatabe'. Tang kuissan tu la umpokadai tu diona kada memase lako kamu mintu' massola nasang. Kutolepa kukua mintu'na katang palambiran tang kitungkanan tang kiangga'i, belanna padamo palambi'ki. Iya. Padamo palambi'ki. Kukua kamu to maluang ba'teng. Mintu'na to pagarri' kanni. Pagarri' kanni. Anna Puang Matua mora tu tontong la umpassakkeki kita mintu' massola nasang lan te allo-allo la tapatu lako. Kumua losonganna raka dako' ke tatarimai te diona sakke dipamatana. Inang buda tu diona katang palambiran. Kutolepa kukua mintu'na to tang kitungkanan tang kiangga'ira. Sangadinna padamo palambi'ki. Lako olo mala'bi'ta mintu' massola nasang. Kusanga mbai tang la malambe' mora te diona kada kurre sumanga' kupatingo lako olo mala'bi'ta massola nasang sia kada memmase. Kukua, salama'a sitammu, salama' marampa'a lako kita mintu' massola nasang, Puang Matua umpassakkeki. Padamo to kurre sumanga'. Mangka tatolo' talinga, kada masena te anak massola duai, bisara kaboro'na te bingsu ma'den patomali nasoyan tomatuanta Bapak Simon, lako kaleta kikua kurre sumanga'. La langangki sanglaweran nendeng sanglente' pelalan, la sitammuki burana padang, la sirompa'ki lumpa-lumpana pa'panaungan. Ma'rupa lise'na bo'bo', bunga' pa'nasunna Stekman sisola Rista, lan te attu kaparannuanta sola nasang kukua tabe' ta rapa' dolo, tapamari'pi oko'ta, la napassambayangangki' Bapak Katekis Paroki Santo Yohanes Rasul Minanga, kiben kesempatan lako Bapak Katekis. Maikomi ta torro rapa', ta tole siumpu Puang Matua, ta massambayang situru' kapatongananta pantan simisa'ta. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua Ambe' mamase lan suruga. Tontongkanni ma'kurre sumanga' ma'pole poraya mati' olomi, o Puang. Iatu mintu' pa'kaboro'mi sia pa'kamasemi, panganta'mi tontong mipapayan lako kami massola nasang. La'binnaraka lako te siulu' massola dua lako te den suma'den patomali. Tu mangkamo dipassakke tu rampanan kapa'na, ullendu'i perayaan Ekaristi dalam pemberkatan nikah kudus. Attu totemo, o Puang, untanda tasikki inde kurrean sumanga'ki polean parayaki sisola mintu' keluarga. Sakka' lan alla' tangngaki massola nasang, o Puang, te mai burana padang, te mai lumpa-lumpana pa'panaungan, te mai sakke dipamatanak, la umpatu batang kaleki. Dolo jomai, o Puang, la kipasangkalamma'an inde batang kaleki, marannukan kumua kamu tontong la umpassakki. Mipassakke te batang kaleki tu la untarimannai. Denna upa', na la umpabu'tu kamatotoran sia kamawatangan lako kami massola nasang. Kitontong mabuku matoto', la umpatarru'i te a'gan katuoan, tu tontong upa' mikamaseangkan lako kaleki pantan simisa'ki. Puang Matua, Ambe' mamase lan suruga. Torroan to matuangki sangsiuluran. Tu umpasakkarangkan te la kikandena la kiru'na, unnolai lima maringngan sia penaa masorok lako kami massola nasang. Denna upa', mitontong umpapakkannikan tu mintu' dalle' mabanan lako batang dikaleki. Kimendadi saruran pa'kamase lako padangki torro tolino, ondongraka tu lan kapu'duran kakumandian. Mintu'na te kurrean sumanga'ki polean porayaki, o Puang, tu kisorong ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong salakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga' lako Bapak Katekis, kipalaku lako Stekman sisola Rista. Mari berdiri sejenak untuk mempersilakan orang tua kita menikmati jamuan kasih. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, saka bunga' pa'nasunna te anak massola duai, kikua tabe'. Tapatobangi di kollong, tapasita'pai batang kale, anna sitammu tasikta na sibidang minanganta, tatontong matua induk nenne' banu' karurungan, untorroi te kuli'na padang kalua', ullonda-londai te tiga lebona lipu sanda kalua', tamasakke sola nasang paraya angge mairing. Tontong untammu dalle' ma'banan, lan te allo la tapatu lako. Jadi kitole pa, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kupa'perangian duka lako kita sola nasang, den tu tanda kurre sumanga'na te anakta nina mangka kupokada, da'dua bai, napalu lako gereja misa', natondok misa' sa, nasese dasawisma. Pa nakua tu tondok sola gereja, misorongmo lako kaleki, ianna tae' na 4 juta, ko kami kalena bang mambalukki. Kurre sumanga', iyo. Jadi susito, tasoronganmi lako, na iamo ian tandai. Jadi, bai padamo to, kurre sumanga' lako kita. Pa ianna denki' langka mali' 4 juta, oh, bisa bang sia tangka' to. Iya, kurre sumanga', bai padamo to. La menani tu Pung Reni. Iya, sebuah timbang dari mereka-mereka, kekasih dari kedua mempelai yang pernah membina kasih sayang dengan mereka tetapi putus di tengah jalan. Saatnya mengungkapkan hati pada siang hari ini. Engkau telah Oke, palakomi Pong Reni. Sira nasang tong. Sira nasang pao dong. Oke, Ambe' Sada. Oke, Yakobet Marintang. Oh. Jago itu tempat tua minani. Oke, Lisna, Lisna. Kumande dolo. Oke, palakomi, maka kami. Oke, bosku, silakan. Kami mana mi dia, na kami dia. Maka kami ini apa dulu ini, nak, ke? Ke lu boko, maka kami na. Oh. Oke, Alika Hamida, selamat siang, Bun. Selamat beraktivitas. Oke, baik, Alika. Irusan ni sola. Oh, dibagi lah karton. Oke, iya. Oh, dibagi lah karton. Oke, baik, ya. Saya buat sempa. Oke, bet. Aman. Maka dibagi tau beri nanti. Mantap. Mari makan. Oke, silakan. Terima kasih. Mau kita mau. Balina. Oke, Mpe. Oke, baik, silakan. Sudah, bosku. Terima kasih. Ya, ilusan di Bintang. Ah, boleh Bintang. Boleh Bintang, minum Bintang dulu. Bintang punya. Bintang 9. Nah, kebetulan. Iya. Halo, Pip. Oke, baik. Mantap, silakan menikmati. Mabar ya? Mabar kami, noni lagi di syuting kamu. Kan saya beda tara ya. Oke, baik. Oke, satu lagu dari Oke. Sesa Briando. Nah, Opa lagi makan. Opa lagi makan sama Oma. Wali bersama Nompit. Tabe' lako kita sola nasang. Ini informasi, tolong yang dari Bintuni sabar menunggu dulu untuk kita foto bersama. Keluarga dari Bintuni, tolong sebentar tinggal, kita foto bersama dengan pengantin. Terima kasih. Siang, siang, siang.